Noj qab nyob zoo cov niam cov txiv ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws. Hmo no kuv kuj yuav los hais ib txoj dab neeg los yog ib lub neej los ntawm ib tug npawg, nws lub neej tu siab yav tag dhau los. Nws kuj muab nws txoj dab neeg no hais kom kuv pab muab piav rau peb sawv daws tau mloog tsim ua kev lom zem rau peb sawv daws. Yog li kuv yuav muab nws txoj dab neeg no piav li nram qab no, kuv yuav muab piv txwv li tias kuv yog tus phooj ywg ntawm no es kom peb cov mloog los ho tau taub thiab. Nyob rau lub neej puag thaum ntawd, kuv niam thiab kuv txiv lawv kuj yug tau peb ob peb leeg kwv tij thiab, tiam sis txoj hmoo tsis muaj, kuv cov kwv tij los yog kuv cov tij laug lawv kuj tau muaj mob dias hau tso kuv tseg los yog tso kuv niam thiab kuv txiv peb sawv daws tseg. Ces peb kuj los nyob tom qab no thiab nyob ntev los tom qab no, ces kuj yog hais tias lub ntuj tsis pab lub teb tsis pov, kuv txiv kuj tau tso peb sawv daws tseg. Ces tsuas tshuav li kuv niam wb uas nrog rau cov kwv tij lawv nyob xwb. Sij hawm thaum hais tias tsis muaj kuv txiv lawm ces kuv niam tsis paub nyob, ces kuv niam thiaj li tau hais rau kuv kom wb los raws peb cov dab laug los yog cov neej tsa. Ces kuv niam thiaj li tau coj wb los mus caum kuv niam lawv cov dab laug los yog cov neej tsa. Lub sij hawm thaum wb los nrog lawv nyob ces kuj txawm cia li muaj ib tug Hmoob tuaj tham tham kuv niam, ces kuv niam txawm cia mus yuav kuv txiv tshiab ntawd. Kuv txiv tshiab ntawd nws kuj yog ib tug neeg uas haus yeeb thiab nws kuj muaj li ob tug ntxhais, nws kuj tsis muaj tub. Ces thaum kuv niam thiab wb los nrog kuv txiv tshiab nyob ces kuj yog hais tias peb los ua lub neej txom txom nyem, vim tias kuv txiv tshiab los yog ib tug neeg haus haus yeeb. Ces muab hais los ces peb lub neej yeej poob qab, caum tsis cuag luag. Tsis tas li ntawd xwb, lub sij hawm thaum uas kuv los nrog kuv txiv tshiab nyob ces yeej yog hais tias kuv txiv tshiab los yeej tsis tshua hlub kuv pes tsawg thiab. Thaum kuv niam wb nrog kuv txiv tshiab nyob tshiab tshiab ces zoo nkaus kuv txiv tshiab kuj hlub kuv thiab, tiam sis los ntev tom qab no ces kuv txiv tshiab kuj tsis xav hlub kuv npaum li nws ob tug ntxhais lawm thiab. Tiam sis hais txog ntawm kuv ob tug muam ntawd thiab kuv ces kuj sib raug zoo. Twb nyob los ntev tom qab no, kuv twb kawm ntawv nyob rau hoob ib, twb kawm los txog rau mos ib ces twb los txog rau hoob mos tsib. Ces xyoo ntawd kuj yog xyoo uas kuv tuaj mus kawm ntawv ces kuv kuj kawm tag xyoo mos plaub ces tab tom nce rau mos tsib ces kuj tsis muaj nyiaj siv thiab ces kuv txawm cia li hais yaum kuv cov phooj ywg kom peb mus ua suav zog. Thaum ntawd ua zog los yeej yog hais tias suav tuaj nyob rau teb chaws Nplog no lawm thiab ces kuv thiaj li tau yaum kuv cov phooj ywg peb mus ua zog. Thaum peb mus ua zog ces lub xuaj ntawd yog xuaj phav lab, peb tsis kawm ntawv lawm. Phav peb lub hlis rau peb ces kuv thiaj tau yaum kuv cov phooj ywg ces peb mus ces peb mus ua zog rau puag pem ib lub zos, ces thiaj txawm ntsib kuv poj niam. Ces lub sij hawm thaum uas kuv nyuam qhuav ntsib kuv poj niam ces yog ib tug npawg uas nyob hauv kuv poj niam lawv lub zos hauv ua tus coj kuv mus tham. Wb kuj mus tham kuv tus poj niam ntawd thawj hmo ces zoo nkaus nws kuj tsis tshua nyiam kuv pes tsawg, tiam sis nws kuj lam nrog kuv nyob kom tsim nyog tias kuv tuaj ib zaug nws thiaj li tsis poob ntsej muag yom. Ces hmo tom qab thiab ces kuv kuj rov qab mus nrog nws nyob ces nws kuj hais lus luag ntxhi rau kuv. Hmo tom qab ntawd kuv tus npawg kuj tsis mus lawm, kuv kuj tau mus ib leeg lawm xwb ces nws kuj tau nrog kuv nyob li tej nkauj tej nraug uas sib paub tshiab tshiab. Wb kuj tham lus luag ntxhi, hais lus qab zib. Kuv txawm nrog nws nyob txog li lig tsawv lawm ces kuv txawm cia li hais rau nws hais tias cia lwm hmo kuv rov qab tuaj nrog nws nyob, nws puas kam lawm no ces nws kuj tau teb rau kuv hais tias tau kawg, yog kuv tsis xav li cas los kuv mus los nws yeej kam kawg. Ces lub sij hawm ntawd kuj ua rau kuv muaj siab kawg. Ces kuv txawm cia los tsev. Thaum kuv los txog tsev ces kuv cov phooj ywg lawv yeej twb los pw tag lawm thiab, vim rau qhov tias nyias mus yos nyias hluas nkauj ces lawv kuj los pw ua ntej tag lawm, vim rau qhov lawv tsis tau hluas nkauj tham thiab. Ces peb twb los nyob ntawm qhov lawv ib lub tsev uas peb mus nyob ua zog no nyob tau ib hlis, peb twb mus ua zog tau ib hlis lawm thiab. Ces muab hais los kuv tus hluas nkauj wb los wb yeej sib tham zoo zoo lawm thiab, ces wb kuj mam li ua nkauj ua nraug zoo tshaj qhov qub. Thaum uas wb muaj txoj kev sib hlub loj tshaj qub lawm ces lub sij hawm ntawd twb yuav txog lub sij hawm kuv rov qab los mus kawm ntawv lawm, twb yuav txog lub sij hawm uas rov qab pib kawm ntawv. Vim rau qhov tias kuv twb tuaj mus tau ib hlis ntau lawm ces twb yuav rov qab txog lub sij hawm kawm ntawv ces kuv txawm mus hais rau kuv cov phooj ywg tias kom peb mus lav nyiaj es peb mus cuv npe kawm ntawv ua ntej tso. Li ntawd kuv kuj tau mus hais rau kuv tus hluas nkauj hais tias ntshe kuv yuav tau mus nram zos li ib ob hnub rau kuv mam li rov qab tuaj. Lub sij hawm ntawd nws los nws kuj chim thiab nws kuj quaj quaj rau kuv tsis xav pub kuv los. Kuv los kuv kuj nco nco nws thiab, tiam sis vim yog yus tseem tshuav txoj kev kawm thiaj li ua ib siab mus, twb tsis yog hais tias deb deb thiab, caij tsheb li ib ob xuab moos xwb mam li rov qab tuaj sib ntsib los yeej tsis ua cas. Ces dhau ntawd los ces peb cov phooj ywg peb txawm cia los tsev tag. Thaum lub sij hawm uas kuv los tsev lawm los kuv yeej tseem hu xov tooj tas li rau nws sau ntawv sib teb rawv, yeej tsis xav tias yuav muaj qhov hloov siab li. Vim rau qhov hais tias kuv tus poj niam no los muab hais ncaj qha hais tias yus yeej nyiam tag nrho siab thiab. Yog li ntawd, thaum peb los mus kawm ntawv lawm los yus yeej tseem sau ntaub sau ntawv rau, sib nco ces yeej xa duab rau koj saib, koj yeej xa duab rau kuv saib. Tsis ntev tom qab ntawd thiab ces kuv kuj txawm khaws tau nyiaj thiab ces kuv kuj txawm yaum kuv ib tug npawg, ces kom wb tuaj maub tuaj mus tham hluas nkauj, tuaj mus tham kuv tus poj niam ntawm no. Ces nws kuj txawm nrog kuv tuaj mus thiab ces kuv tus poj niam tseem nrhiav tau ib tug phooj ywg rau kuv tus phooj ywg ntawd tham, ho kuv nrog kuv poj niam mus nyob ua ke ces kuj tuaj tham ib hmo ntawd txog 12 moos ces wb kuj ob leeg rov qab los mus tsev ua ke. Wb los mus txog tsev ces twb zaj ze thaj tsam ntawm li 4 moos tej ntawd lawm thiab. Ua los ntev tom qab no wb yeej ua li ntawd li ntawd tas li xwb, vim tias sib nco kawg li ces yeej yuav tau tuaj mus sib saib zaum puav zaum puav thiab, koj los thiaj tsis hloov siab rau kuv, kuv los thiaj tsis hloov siab rau koj. Yog li ntawd thaum uas wb txoj kev hlub loj tshaj qhov qub lawm wb haj yam sib tseg tsis tau, wb sib nco tshaj qhov qub, wb sib hlub tshaj qhov qub. Leej twg hais los wb yeej tsis yuav, wb tsuas yuav wb lub siab lawm xwb. Kuv thiaj li tau mus noog rau nws hais tias yog wb sib hlub npaum no nws puas kam yuav kuv. Nws kuj txawm teb rau kuv hais tias yog kuv yuav ces nws yeej yuav xwb, vim rau qhov tias nws yeej hlub kuv ib leeg xwb. Kuv thiaj li tau rov qab los mus tsev, kuv thiaj los hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias kuv xav yuav poj niam es nkawd ho puas xav li cas thiab nkawd ho puas kam kuv yuav. Ces kuv niam kuj txawm hais rau kuv hais tias koj txiv quav quav yeeb thiab peb txom txom nyem es twb tsis tau muaj nyiaj ua tshoob es yuav ua cas mus yuav tau ib tug poj niam los nrog yus nyob tau, es lawv puas kam ncua tshoob ncua kos li cas no los kuv kuj, hmo ntawd ces kuv kuj hais kuv niam nkawd thiab tiam sis kuj tsis muaj chaw mus thiab ces kuv kuj txawm rov qab nrog kuv tus hluas nkauj tham ces wb txawm tham. Kuv txawm nug kuv tus hluas nkauj hais tias yog hais tias kuv yuav koj no ne, koj niam thiab koj txiv lawv puas kam ncua tshoob ncua kos rau kuv rau koj wb? Ces nws kuj txawm teb hais tias yog hais tias wb sib hlub tiag lawm ces tsuav kom tau tus npua los hu plig xwb, ces tshoob kos tej ntawd ces wb mam li ob leeg sib pab khwv, muaj hnub twg mam ua hnub ntawd. Tej zaum kuv niam lawv yuav tsis xav li cas no ces wb kuj sib tham sib tham. Hmo ntawd ces kuv tus hluas nkauj kuj hais tias nws nkees nkees ces nws mus pw ua ntej lawm ces kuv kuj tau los tsev ib leeg xwb vim hmo ntawd kuv tus phooj ywg tsis nrog kuv mus lawm. Dhau los ntawd tom qab thiab, ces kuv kuj los hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd, ces zaum no kuv los hais ces nkawd kuj ua tsis tau li cas. Nkawd kuj hais tias yuav los yuav thiab, tiam sis peb txom txom nyem es ntshai tsam ces luag los nrog yus nyob tsis tau. Kuv niam kuj hais li ntawd rau kuv, tiam sis yus los yus yeej ntseeg hais tias yus tus hluas nkauj thiab yus sib hlub npaum ntawd lawm ces tej zaum nws yuav tsis muaj ua lub siab dub li cas rau yus. Yog li ces kuj los hais kuv niam thiab kuv txiv nkawd yaam lawm thiab, ces kuv thiaj li tau sau ntawv rau nws hais tias tos hmo twg hli xiab no kuv mam li mus coj nws no ces nws kuj zoo siab thiab ho kuv los yeej zoo siab thiab vim rau qhov tias yus yuav tau los nyob ua ke mas yus zoo siab tshaj plaws li. Yog li ntawd wb kuj nyob tos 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 txog kiag hmo hli xiab ces kuv kuj hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias kom nkawd nyob tsev es kom nkawd npaj qaib es ib chim kuv coj nyab los thiaj li tau lwm qaib no ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj hais lus zoo zoo rau kuv thiab nkawd kuj hais tias ua li ntawd mas es kom kuv mus ces maj mam hais seb nws ho puas kam los li cas no ces kuv kuj txawm hais rau nkawd hais tias ua li ntawd mas kuv mam li mus seb hais seb nws li cas. Kuv yeej sau sau ntawv rau nws lawm ntag, nws yeej tias nws kam los no ces nkawd kuj tias yog nws kam los los kuj los mus saib luag puas nyiam yus thiab luag lam tso dag rau yus xwb os, yog luag hais tiag rau yus. Lub sij hawm thaum kuv tuaj mus txog rau puag pem kuv tus hluas nkauj, ces kuv txawm tuaj nrog nws nyob nyob, wb tseem sib tham ib chim kom lig lig rau wb mam los, cov laus thiaj tsis paub. Yog li ces wb txawm nyob nyob lig lig, twb yuav ti li 11 moos ntawd ces cov laus lawv tsaug zog tag ces kuv hais kom nws mus pw es nws mam li nyiag kev tawm tuaj xwb no ces nws kuj txawm cia mus pw ces kuv mus nyob rau puag pem kev tos ces kuv sau ntawv rau nws ces nws mam li tawm tuaj ces nws mam muab qhov rooj kaw rau ces nws mam tuaj nrog kuv ces wb txawm cia los li ntawd. Kuv tus hluas nkauj ntawd ces muab hais los ces wb sib tham ntev npaum ntawd los kuv yeej tsis tau nws dab tsi li. Ces yeej yog hais tias muaj siab kawg ces maj maj los tsev yuav los nrog nws sib thab sib ze, vim rau qhov tias wb sib tham nyob kev deb los ntuj deb kev ncua ntev li ntawd ces yus yeej tsis muaj peev xwm yuav ua tau li cas rau nws thiab vim yog tias yus txom txom nyem ces yus yeej muab luag saib yam tias raug nqi. Lub sij hawm thaum wb caij tsheb los ces yeej tsaus ntuj li 11 12 moos ntawd ces yeej yog poob thaj tsam ib ob moos ntawd ces wb los ces wb los txog tsev ces yeej yog li ntawm 2 moos ntawd lawm ces wb txawm los tsa kuv niam thiab kuv txiv nkawd ces kuv txiv tseem tuaj muab lwm qaib tsuag tsuag tag nrho ces wb txawm cia li mus rau hauv tsev. Peb lub tsev yog ib lub tsev nruab uas xeem kav xim xwb, khaub hlab tas zog. Ho kuv poj niam lawv lub ces kuj yog ib lub me nyuam tsev ntoo pua xi mas ho vov kab npab, lawv kuj muaj ib lub tsheb uas yog tsheb laus tub thiab ho hais txog ntawm kuv ces peb muaj tib lub tsheb suav lwj lwj xwb. Lub tsheb suav ntawd uas twb yog kuv tus muam uas yog kuv txiv tshiab tus ntxhais nws yuav thiaj li muaj xwb. Yog li thaum wb los txog ntawm peb tsev ces wb los mus pw ntawm kuv lub txaj ces kuv lub txaj ces yeej tsis muaj dab tsi pua li. Yeej pw tib daim lev nrog rau ib daim pam nrog rau ob lub tog hav ncoo, vim rau qhov tias kuv paub tias nws yuav los ces kuv yeej npaj ib lub tog hav ncoo rau nws thiab ces wb pw kuv lub txaj ces yeej tib lub tsw tsw kauv xwb. Kuv los kuv yeej txaj txaj muag rau nws thiab. Yog li ntawd ces kuv kuj nrog nws pw hmo ntawd ib hmos. Kaj ntug tag kis ces yog hnub thib ib ces nws kuj los nrog kuv nyob yam uas lom zem thiab kaj siab hlo sov siab hlo. Wb twb nyob los tau ob hnub peb tag kis ntawd ces txawm yog hnub uas yuav hu plig rau kuv poj niam wb ces kuv txawm hu rau kuv cov phooj ywg kom lawv tuaj koom wb, kom lawv tuaj pab khi tes, lawv tuaj pab wb ua hauj lwm ces lawv kuj tuaj ces ib tug kuj pab tau me ntsis nyiaj, ib tug kuj pab tau me ntsis nyiaj thiab ces wb kuj tau ib qho nyiaj me ntawd thiab. Coj los ntxiv rau tej nyiaj uas yuav muab siv coj los yuav dej yuav cawv rau cov phooj ywg los yog cov niam cov txiv cov laus lawv tau siv ua hauj lwm ces Kuj dhau qhov ntawd los tom qab no thiab, yus muaj poj niam lawm ces yus nyob tsev lawm xwb, yus tsis tau mus kawm ntawv, ho cov phooj ywg lawv ces lawv tsis tau yuav poj niam ces lawv tseem niaj hnub mus kawm ntawv, ho yus ces yus thiab yus poj niam yus niaj hnub nyob tsev thiab yuav mus ua teb ces txog caij ua teb ces mus ua teb xwb. Yog li ntawd los nyob kiag xyoo ntawd ces peb txawm mus ua teb nplej ces, o, cas kuv txiv mob mob los xyoo ntawd, ces kuv txiv txawm cia li mob ib tug mob hnyav hnyav ces kuv txiv tshiab txawm cia li ua tsis taus dab tsi, tsis muaj zog, qaug qaug zog lawm ces kuv niam txawm hais rau kuv tus poj niam wb hais tias kom wb tseem hluas ces wb kav tsij rau siab ntso mus ua teb es tso kuv niam saib kuv txiv seb hnub twg kuv txiv khees no ces kuv niam mam li lawv qab tuaj nrog wb ua teb no ces xyoo ntawd ces poj niam wb ces yeej nyob puag tom qeb tau ib ob lub hlis ntawd ces kuv txiv mob mob ces txoj hmoo tsis muaj. Kuv txiv kuj tau tso kuv niam peb sawv daws tseg thiab. Kuv tus poj niam wb los tseem txom txom nyem thiab, nyuam qhuav sib yuav xwb tsis tau paub khwv dab tsi, txom txom nyem thiab, nyuaj siab los nyuaj siab npaum. Niaj hnub mus ua teb xwb ces yeej tsis muaj txog ib kis nyiaj yuav los siv. Thaum ntawd ces kuv txiv ho tseem tau tso peb sawv daws tseg ntawd ces haj yam yog ib qho uas ua rau kuv nyuaj siab tshaj qhov qub. Ua neeg nyob ces nyuaj siab ces tshaj plaws li. Thaum lub sij hawm zoo li no, yus niam yus txiv los tsis muaj kwv muaj tij khov kho thiab, rau qhov hais tias yus txiv los yog ib tug neeg haus yeeb li ntawd xwb ces kwv tij los luag yeej tsis quav ntsej yus, luag los luag tsuas xauj xwb, luag yeej tsis pab ib thooj ib pob kom yus ho tau kev tso pa qhov twg li. Ces kuj txawm tshuav ob niag muam, ces ob niag muam ntawd thaum no mas ob niag muam yeej mus yuav txiv tag li lawm ces ob niag muam thiaj li pab tau nyiaj me ntsis los rau kuv thiab ces kuv kuj txawm mus yuav tau ib tug nyuj coj los tua rau kuv txiv, ho yuav tau ob tug npua coj los tua ua dog ua dig rau kuv txiv ces txawm cia coj kuv txiv mus faus los coj mus pov tseg. Dhau qhov ntawd los ces tshuav kuv niam ib leeg xwb, kuv niam los laus laus lawm thiab. Ces kuv tus poj niam wb yeej nyob rawv teb xwb, yeej tsis nyob nram zos li. Yeej tuaj ua teb tshee hli xwb, nyob rawv tom teb xwb, rau qhov hais tias tej nplej ntawd los tsis mus tu tiag tiag ces ntshe yuav tsis tau noj, vim rau qhov tias yeej tsis muaj leej twg li, tsuas muaj yus thiab yus tus poj niam thiab yus niam xwb, ces yeej tsis muaj leej twg yuav tuaj pab. Yuav ua ib hnub teb li mas yeej tu siab kawg nkaus li, lub neej tsis muaj kwv muaj tij ces yeej txawv luag lwm tus uas muaj kwv muaj tij thiab yeej txawv luag lwm tus uas muaj niam hlob txiv ntxawm es ua ib yam dab tsi los yuav sawv daws sib pab tuaj sib pab pauv zog, mas yeej yog ib qho tias tu siab kawg nkaus li. Thaum lub sij hawm uas kuv txiv tau tso peb sawv daws tseg li ntawd los tsis ntev tom qab no tau ob lub peb lub nyuag hli xwb, ces kuv niam thiab kuv tus poj niam nkawd nyob ua ke los zoo nkaus li nkawd cia li tsis muaj qhov sib haum li lawm, rau qhov hais tias kuv niam los laus lawm thiab kuv poj niam los tseem hluas, ces yus ua tsis haum luag ces luag cem yus ces yus ho khaws ua kev chim lawm thiab no ces kuv poj niam thiab kuv niam nkawd thaum no nkawd ho tsis sib haum lawm ces nkawd ho muaj kev sib cav sib ceg ces li ua rau kuv ces haj yam nyuaj siab, nyiaj los tsis muaj, tseem los muaj tej teeb meem txhaum quav nyob li no thiab. Ua rau kuv nyuaj siab ces kuv txawm hais rau kuv poj niam hais tias kom kuv poj niam nrog kuv niam nyob es kuv mus nrhiav nyiaj ces kuv txawm cia mus nrog lawv muag yas ces kuv mus muag yas, kuv mus muag, thaum hnub twg lawv yuav yas kiag ces kuv mus nrog lawv muag yas ces hnub twg lawv tsis yuav lawm ces kuv kuj rov qab los tsev ces coj poj niam mus ua teb thiab. Ces kuv niam yeej nyob hauv tsev zov tsev, yeej ua li ntawd los ntev tau peb plaub lub hlis lawm thiab. Ces muaj ib hnub ces peb txawm mus ua teb ces kuv poj niam wb txawm ua teb ces kuv poj niam tseem mus zaum ces kuv hais poj niam kom los ua teb ces poj niam tseem ua niag Hlawv hlwb hlawv hlwb ces wb sib cav ob peb nyuag lo ces kuv txawm hais nws ces nws pheej tseem twv kuv li ub li no ces kuv txawm ib nyuag ncaws taw rau nws ces nws chim kiag qhov ntawd ces nws tsis kam ua teb lawm ces wb txawm cia li sib cav sib ceg ces nws txawm cia tsis xav nrog kuv nyob tom teb li ces wb txawm cia los tsev. Ces wb los tsev ces nws txawm hu kiag xov tooj mus rau nws niam lawv hais tias kuv niam muab nws ncaws li ntawd, nws niam tsis zoo siab rau kuv no ces kuv kuj tsis pom qab li cas na, kuv kuj hais rau niam tais lawv hais tias wb sib tab ua si xwb, twb tsis tau xav hais tias yuav ncaws nws npaum ub npaum no no los niam tais lawv tus ntxhais ntawd ces yeej lawv tus ntxhais hlob ces lawv yeej hlub hlub thiab niam tais lawv los lawv yeej tsis tshua nyiam kuv rau qhov hais tias thaum lawv paub hais tias kuv yog neeg txom nyem ces lawv yeej tsis tshua hlub kuv, lawv yeej tsis tshua ntseeg yus, lawv yeej tsis muaj kev cia siab rau yus ces lawv yeej tsis tshua nyiam yus. Yog li ntawd poj niam tseem hais li ntawd rau niam tais lawv thiab ces lawv haj yam muaj qhov hais tias ntxub yus. Ces kuj tsis muaj dab tsi thiab, niam tais kuj cem cem wb li ntawd tag xwb ces wb kuj rov qab los nyob ces kuj rov qab sib ntxias sib ntxias ces kuj rov qab zoo siab, nyias kuj nyob nyias lawm thiab. Tiam sis tom qab no thaum uas kuv txawm cia li mus yuav yas ces peb tus coj txawm cia li coj kuv mus ua hauj lwm deb deb lawm ces cia li mus yuav yas ces lawv cia li kom kuv nrog lawv xa yas mus ces wb xa mus deb, xa mus kev deb deb ces kuv mus li ntawm ib tog hli ntawd ces kuv mus yuav yuav yas rau qhov ntawd, yuav yuav yas rau qhov tod. Ces kuv kuj tsis paub hais tias kuv tus poj niam nws yog niam tais txwv nws los los yog nws yeej xav los ntawm ntev ces nws thiaj li muaj ib hnub ces nws thiaj li hais rau kuv niam hais tias nws yuav mus saib niam tais lawm es nws yuav mus nrog lawv nyob li ib ob hnub nws mam rov qab los no ces kuv niam los kuv niam yeej pom tias kuv mus lawm ntev lawm thiab ces nws kho kho siab thiab ces kuv niam thiaj li txawm tso nws mus ces ua cas nws mus ces nws mus hais rau niam tais lawv hais tias kuv mas niam tsis hlub nws, kuv mas niam muab nws ntaus, niam muab nws tsim ua npaum ub npaum no. Nws txawm mus hais li ntawd rau niam tais lawv ces xyov kuv kuj tsis paub tias yog niam tais lawv lub tswv yim lawv tso rau nws los yog nws yeej xav tau nws los hais rau lawv xwb ces lawv cia li hu kiag xov tooj tuaj los yog nws cia li hais kiag rau kuv niam hais tias nws tsis los lawm, nws tsis yuav kuv lawm. Nws nrog kuv nyob txog tam no yeej tsis tau ib daig hnav ib pluag zoo noj. Nws yuav kuv los ntshe nws yuav tsis muaj txoj kev npau suav yuav los caum cuag nws. Ces nws thiaj li mus hais li ntawd rau kuv niam, hu xov tooj rau kuv niam hais li ntawd. Ces thaum no kuv niam paub hais tias nws tsis los yuav kuv lawm ces kuv niam quaj quaj tas zog. Kuv niam thiaj hu kiag xov tooj tuaj rau kuv ces hais tias, Me tub, koj tsis mus los, koj mus ntev, nyab khiav lawm, nyab tsis yuav koj lawm no no ces kuv yog tias lwm tus neeg hais mas kuv yuav tsis ntseeg thiab, tiam sis yog kuv niam hais lawm ces kuv lub siab poob thav. Kuv txawm cia li xav tias, Ua, kuv niam twb tsis dag kuv, ua cas kuv niam lam tau lam hais li ntawd? Ces kuv txawm muab kiag kuv lub xov tooj hu kiag rau kuv tus poj niam ces nws yeej tsis teb kuv li lawm thaum no. Kuv thiaj muab kiag npawb xov tooj los hu, hu npawb hu mus los nws yeej tsis teb li. Lub xov tooj yeej tiv tiam sis nws yeej tsis teb li. Twb yog ib chim tav su kuv mam li hu tau ces kuv mam hais rau nws ces nws mam hais rau kuv hais tias nws tsis yuav kuv lawm, nws los nrog kuv nyob los nyob tau lub neej txom nyem dhau lawm. Nws nrog nws niam nws txiv nyob nws twb tsis muaj ib zaug yuav txom nyem npaum ntawd. Noj qab los nws noj qab noj tsuag los nws yeej tau noj xwm teb xwm chaw, ho nws los nrog kuv nyob ces nws yeej tsis tau ib pluag qab noj ho ib daig zoo hnav. Tsuas yog hais tias niaj hnub nrog kuv mus ua teb xwb, ho tshoob los twb tsis tau noj thiab, ces nws ua ib siab tsis yuav kuv lawm es kom kuv txhob tu siab es mam li mus nrhiav dua tus tshiab. Thaum no ces kuv xav kiag hais tias cas kuv tseem siv tau yawg nrauj, kuv lub siab ib txwm tsis xav hais tias yuav muaj hnub no. Wb lub neej yeej tsis muaj kev sib cav sib ceg dab tsi kom tsim nyog nws khiav kuv. Ua cas nws ho yuav khiav kuv, kuv tseem xav tsis tag, ua rau kuv nyuaj siab. Kuv kuv txawm cia tsis paub ua hauj lwm ces kuv txawm cia hais rau kuv tus huam nab ces kuv txawm cia los tsev. Caij tsheb los tsev, kuv los ib hnub ces kuv los txog tsev ces kuv los txog tsev kuv quaj quaj rau kuv niam, kuv niam kuj quaj rau kuv hais tias vim yog yus txom nyem luag los nrog yus nyob tsis tau, luag thiaj li tsis xav nyob, luag thiaj li khiav. Li ntawd los txhob tu siab, hluas nkauj tseem tshuav muaj coob muaj ntau, mam li nrhiav es pom tus twg zoo los mam li yuav dua, yuav tus kom luag hlub yus, kom luag tsis txhob ntshaw txog kev noj kev hnav, luag thiaj li tsis khiav yus zoo li tus no lawm. Thaum lub sij hawm uas kuv niam hais li ntawd rau kuv tag ces kuv txawm muaj ib lub siab xav tias lub neej no ces ntshe kuv yuav tsis yuav poj niam, kuv yuav rau siab khwv kom ib hnub twg uas kuv muaj noj muaj haus, xwm teb xwm chaw rau kuv mam li yuav. Ces kuv kuj rov qab los nyob ua hluas nraug li yav tag. Thaum no los kuv tej phooj tej ywg lawv kuj tseem tsis tau yuav poj niam thiab, ces lawv kuj txawm tuaj ua ua ntxias ntxias kuv kom kuv kaj siab. Ces kuv kuj rov qab muaj kev kaj siab los tiam sis yus yeej tseem chim chim lub siab rau yus tus poj niam hais tias ua cas yus thiab nws twb tsis muaj kev sib cav dab tsi, ua cas nws ho cia li ua tau li ntawd rau yus, mas kuj yog ib qho kev hais tias ua rau yus tu siab tshaj plaws. Es yus twb hlub hlub nws los yus mus khwv nyiaj los rau nws siv, yus tso nws nyob hauv tsev xwb los nws tseem cia li muab yus nrauj yam uas yus tsis paub txog li. Tas yus paub ces nws twb muab yus nrauj lawm, mas tu tu kuv lub siab kawg nkaus li. Kuv poj niam wb mas ua ntej wb sib yuav ntawd ces kuv yeej mus them nqi taub hau ua ntej rau niam tais yawm txiv lawv lawm ces, tiam sis tshuav qhov tsis tau noj tshoob xwb no ces yawm txiv lawv kuj rov qab rov me ntsis los rau kuv thiab ces kuv kuj txawm cia li kav liam, nws tsis hlub yus los ua siab puas chawj. Tiam sis kuv tus poj niam los ntshe xyov yog nws niam lawv txwv nws xwb los yog ua cas, nws kuj txawm rov qab hu hu rau kuv thiab. Ho kuv los kuv kuj tso tsis tau nws tseg ces kuv kuj tseem nrog nws tham. Ces wb kuj sib nyiag sib tham ces nws niam lawv pom nws los nws niam lawv cem cem nws thiab. Ho kuv niam los kuv niam kuj hais tias kom kuv ua ib siab txhob tham tham lawm. Yog tias nws hlub yus thiab nws nrog yus nyob tiag ces nws yeej tsis khiav li ntawd es kav liam txhob tham tham lawm. Es ua ib siab es mus nrhiav tus tshiab. Yog li ntawd kuv kuj ua ib siab tsis tham lawm thiab. Kuv kuj xav hais tias yog tias nws hlub yus tiag ces nws yeej tsis khiav. Kawg qhov na yus twb yog kiag nws tus txiv es twb sib yuav kiag lawm nws twb tseem khiav tau es txawm rov qab yuav lwm ob los nws yeej tsis nyob, nws yeej rov qab khiav. Yog tias hnub twg nws nrog yus nyob tsis tau, ces yog li ntawd kuv thiaj li tau muab nws maj mam tso tseg, maj mam tso tseg ces txoj kev niam txiv ntawm wb ces thiaj li tsuag zus tsuag zus ces nws kuj tsis pom qab yuav hu rau kuv lawm thiab, nws niam nws txiv kuj muab nws tej xov tooj ywm tag. Ces nws los kuj hu tsis laib kuv ho kuv los kuj ua ib siab tsis hu nws lawm ces ntev los ntev los ntev los ces wb kuj sib tso tseg tau zuj zus lawm. Qhov tsis zoo ces yog qhov hais tias ib sij huam xwb es yus twb tau ua ib tug yawg nrauj, ces ntshe luag tej yuav muab yus saib tsis muaj nqis thiab luag tej yuav hais tias yus yog tus phem npaum ub npaum no es poj niam thiaj khiav. Yus yeej tsis xav tau lub koob phem los txog cov pes nws zoo li no lawm ces kawg yeej yuav tau yuav lub koob yawg nrauj es ua neeg nyob ces yog thaum tus zoo li yus no lawm ces yeej yuav zam tsis dhau. Txawm li ntawd los kuv yeej ua lub siab ntuj ntev nyob nrog kuv niam nyob, wb kuj nyob los ntev tom qab no. Tiam sis kuv yeej tsis yuav poj niam rau qhov tias yus yeej muaj ib pluaj siab xav tias yuav poj niam los yog zoo li tus ntawd xwb ces yus yeej tsis xav yuav poj niam li lawm. Ces cov phooj ywg txoj dab neeg los yog tus npawg lub neej ntawm no ces kuv yuav muab hais coj los xaus zoo li no xwb. Es tus npawg no tam sim no nws tsis tau yuav poj niam na, nws tseem nyob, tus npawg no nws tseem nyob ua hluas thiab tseem rau rau siab khwv noj khwv haus rau Nws cuab yim neej yog nws niam nkawd xwb, nws tsis tau xav tias yuav yuav poj niam. Yog tias yuav poj niam es rov qab los zoo ib yam tus qub no xwb ces ntshe yus niam yuav tu tu siab rau yus yom. Ces nws yeej hais rau kuv tias nws tsis tau xav yuav poj niam, nws kom kuv muab pab coj los tham rau peb sawv daws tau mloog saum huab saum cua no xwb. Es leej twg ho nyiam raug tus phooj ywg ntawm no txoj dab neeg no ho pab kuv like rau nws thiab. Yog li ntawd muaj lus ua tsaug ntau cov phooj ywg sawv daws, cov niam cov txiv sawv daws.